Hola chicas, soy Claudia de Lala Patchwork. Hoy os quiero dejar este vídeo para que veáis el acolchado de este proyecto llamado Pájaros. Todo está acolchado con máquina casera y sin plantillas. Recordad que yo no uso plantillas para acolchar, todo sale de mi creatividad. Y en este caso fueron surgiendo cuadro a cuadro a medida que iba acolchándolos. Vosotros también podéis obtener un resultado como este con vuestra propia máquina. Recordad que no todos los acolchados bonitos se obtienen con una máquina de brazo largo. Os propongo que os animéis a probar la técnica del acolchado libre. Visita mi página www.lalapatchwork.com. Que os disfrutéis.